o ne o ile wa bontsha gore leahe le nna dikgutsana le angweng ke sefefo ehlile le ahilwe ke bona ka sebele o ntate jwale ba lebeletse ka jeno na mo moreng baahi ba atleile gore ba bona bona na ba etsa jwang na ho na le se hauweng seo baahi ba hlileng ba se entseng ke sefe ba ila ba kopanya maballo lekgolo ya ba go ba bua motho ya tsebang go bulela ba le ho fita a kopanya maballo a ba ta ka dipikete ba ga ika nnete ke ba masenke a be go mantsa ntate o ba le lekgolo jwale thuso kapa kabelo eo le lebeletseng ho ba DMA ke ya mofuta ofe ka nnete ntate jwalo ba mo bulolo go bolo o fara o edi o ga o bua ka o buka mona ba ya ga gona ke ne ke le zo go ga ka ba fara ka dilo tsa ena gago ya samente nna ba la ke dia holo mga o masenke a haile mo a ile nga fefu a ne a sa le mala hampe ana sa le mala ka nnete ndadi go le ke ka ba fela ke o le zo la ya na ka kopanya ma ila nta ba tata mo go ga mo ka ka ba e ba mo na le yona nna da lo a se boemo bo eleng hore ha pula ena kapa moya o fihla hape le ka bona bothata bo tshwanang ka nnete ndadi ke mo go la di dire ala ka fara ka sa mente ba ni me mo so a ka mente ka ba di o ga boela wa ha bua ka o go pula ai na ka moya o sa ba go ba ba na mo ha ba ka mo na nna da mofuta o a magolelo ko wa nna ke wa hlileng o khala metsi ka boko mo tla bona motho ntse mo kokotlo ko no ntate wa o bona fona banna mona ha ona le letho tsa ko no mo kokotlo ntate o wa lo ndadi wa ra o ka go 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 wa ya di go ra ni pulisi no hai ni wa ka para ka fa mente era to ba ga ndadi re ko le mo wa ndate ndate o ke mo re lo no mphephethu go wa lo mga a se na le tsediso re utlwa ka gore file ndate na ona le ntlha e o dumelang hore lokela e fete pele re ka be amogala o fatse a ne ke ndane ke le bule tsala ga mo go ke tsi mo bane ta pele ka nnete le bala ba go bua ba ila ba mma ka le ba ila ba go tsala zo mo bo mo utsela go se bua ka e le mo ka le ke ja ba sonda ya yo le ke go le ba so go go ke le buile haholo ntate mamedi ya Motlama Africa FM ke mokgetho a pusa dibaka ka mono ka ha Mahlakatshane ke ntate Tshidiso Rankgabe ke tikolong ya Thabana Morena ka mane ka Mafeteng o nnile a kena ona phutsalatso mona maobane la neng la ha le phahama e le ha re ntse re bua ka tse bodutu tse etsahetseng Makaumane le mona Maseru ha shedile tsa matlo a o lona ho bonahetseng a amilwe ke sefefo sena sa maoba ha ona dingwana mamedi o ke o ntumelle he ke fumane mo parlamente nke ke fumane mo parlamente Mathabana le Mphane le Tsiye nke ke fumane phamola mona ke utlwa gore na ebe Mathabana yena o re isa jwang hore nyane ya botshelela ke utlwa gore na ebe yena o re isa jwang hore nyane ya botshelela ke tsala mona ha ke ntse ke mo fumana ke a gutla ha ke ntse ke mo fumana o ntumelle hore ke tswele mo
na tekere mankudi ya kontaba pwe sibaleteng bitsalatso e kgolo e phatlaladitswe ke bana ba laolang ditsamaiso e sothemola momame ba ho itlhomme pele ha e tsama ka botshepeso tsa mmuso nna re ka bona o utlwila ka sebetso tse kabang ke bobodu bo leng ka hlakoreng la mmuso ana ke dikhonda tse tsawa ha re sebetsa re lokela ho re thuse mmuso o le o etsang boleng o tlosa mawa ke taba eo ke etsang ka nnete go tsena dijalo la dintho ha ke se e re tlosang motho motho mona o mpotsa ha ke se ka e ka tsangane hobane ha sa hantle motho a tlo bona motho ke ya data le ho feta life ha ke bone mo ba yona e ja ke bone feta le ka tsana I rima dije mona wote indejalo indelo zudumo how do you guys mazuna mazana wana jimu lenye vinjoi mazuna yanjani aga ungu wana na joreza la mbuzi weda la meko daira kumete mwaga bizeni ejuwe nana ikiseji bata jikopa kwa panzo ayuka utwana nizona ondore nene mwibigiri kwa uwa otokara kwa mitele nene otokara pili wahi wa utoka ligiwo haizo ezare ndene mwaka utikire tazino rali gandana ga ba ne bote di borwa o tloga ya ne dire ha ane ne ngene ezwa moriki Africa FM amoya mara yeka futhi Africa Hela o sa tswi tsarawa Mabedi ya motho wa Africa FM re na le metsotso e ka hodimo ka se koto fela re fihle re nya botshelela mme kwa mohaleng ke na le na de kananelo bolwetse re ke hle ke mme moyeng le ka ota nda mwa ro se re le moyeng moholo wa ka nda digile wa ho le ku ni tsenga ku ni tsenga mamu wa tsara ndate wena mmoho le basireletsi ba molao wa motheo le hlahletse nyewe lekgotleng la molao wa motheo ka la boraro la beke ena mo re tloselleditseng le motlotlehi re thusa ho utlwisisa dithapedi tsa lona tse kgolo ya ni bonda ke ku jalo ka sa tsenyewe maobane ke kosa amma la ke le ka motlotlehi le ka mesha pisano le tuna la molao che ha ba ba thapedi tsa bona ke kgolo ntate ke gore le khotla le dumellane le rona gore ka mora gore setshwantsho sa le sa lesome sa go matisa molao wa motheo ka mora go sepedisisa le parlamente e bile tlola molao go seng ka go fisa go motlotlehi gore taba e fela gore se le sa ngwa se go motlotlehi le dumellane le rona gore taba e bile tlola molao mme se boele re dumellana le gona gape gore motlotlehi le ena o se tekinela e bile tlola molao mme gore setshwantsho se se kete se tloa molao le yona e taba e bileng ka thoko go molao mme se hlalose e le taba e se taba e ba molao go ha ke a kgona go tse bona ntate ka bokgutshwanyane yana ntate e le gore kgang ya lona ha e hodima dikateng tsa sehlomathiso sena sa leshome empa ke methati e nkilweng hore se qetellwe se fetotswe molao ke methati e nkuweng hore se qetelletse se fetotswe molao ntate jwalo ka ha re tla gopola le momedi ka gopola gore la bua ka taba enana haholo matsatsing a go feta gore setshwantsho seno ka tsela eo se leng ka sona se ne se tlameha hore ke se ile go setšhaba ka mokgwa wa potso setšhabeng le mothati wa bohlokwa o bileng o tlamang o sena mang kapa mang a ka iphapanyetsang ona ntate mme ka lebaka la gore jwale ga wa ka ba ga fetelwa mothati o wa potso setšhabeng go utlwa hantle gore jwale se bile molao ka thoko go dipehelo tsa molao wa motheo mme taba eno ke tlolo ya molao ka boyona mme taba eno ke tlolo ya molao ka boyona le tona la molao ntate le nnile la aka maikutlo a gore mmuso o hlokometse motlotlehi a sa saenne
ebile ba se ba gutla sadake dintlha tsena tseo le ileng go tla ka tsona ka tjeno tebello lona ke hore ha le gotla le ahlolela ha go nepaetse go etsahale jwang ha go nepaetse nna le hore ya go ebile tebello one go hore mmuso o kwa ba wa hlamo ba ga ene wena bile re go hanana le yona o ke ape ke taba pele no re sa lebella go bona ntsa o bane le tuna se le itse a re hlokometse ka morao ke go kometse ka morao ha re tsaya a ba hana ba tsaya ba go hana ya dade well re le re re ifumane ka kholo e sna khanyiso o ke ona tebello e kgolo e ke tebello ona e kgolo mme ke mela o ke tebello ngwe ba sotho ha ke ona ma go tla ke go fa monyetla wa se tsa di tsa di di ba sotho ba tshwangwa ke tsona tsa di fale ka dilemo tse tharo jwale go tla fihla jwale o se o bile magotleng ka makgetlo o hlile o bonahala o le mongwe wa ba tsekelang boikemelo ba molao wa motheo kapa tshireletsego ya Basotho molaong wa motheo a ke re thuse na dorna e ba molao wa motheo o ka dumellwa go hatikelwa ka tsela e fena tse re bona go ntse go etsahala gona jwale jwalo ka go hlalosa o bone ka go tla etsahala jwang ha ke nna di bona ke polelo yo nka se di tsa mo empa yana go tla ba di mahaholo ha e ba re ka re sa se ga dumella go molao wa motheo o no go mathiswe ka di tla ka go molao go bane ha bo ka ba jwalo tla re ka ba botantsi mme e tla se e tla hala ithita mme ga le tla dineng go tla bua mona mo gore re na le dipilelo di tle ka bowe e se di tlhakola ba fela go sa thote le gona molao o tlhakola jwa go ba di se re ba iso se ta ka tlhokobra yana ka sa bua mo go mo le magotla a ka sa go le maparamente a bona tsena mo tsofa se ga bona le nyewa ha e se di politika parlamente ba di da parlamente da se da ya o se a rena politika magotla ke go me di no na tsena ha ka sheba ha ntse go mathiswa ona ona e ne ka go fete go mo le mo go bona go thi go hlakolwa tsohle tse neng di le teng mo go nta sa parlamente really go tengwa go hosha go mo ka botjha yana wena go tshwana le go mathiswa mala wa motheo empa ha o ka ema ka ntata go ga so ke mathi mme ha re ka rumela ha ona o isha tsela le ka tsa mo teng go bua ka parlamente a ya ka rumela ma parlamente a dule e ba re go sa go se go nne go le teng mo go bua ka parlamente e ke tsa go botjha ba ba tla re ka ka da simile go tlo se le bo nna mo go mo le parlamente lo wena nta ke ba ba mo go na se go tsika mo re banda ba se na se ba so a go poste go go mo tsimo na go go ke go na ba tsenza tsine se re ma parlamente go tselo go se ba go o lwana be di kgetho le tsona di katela di se di sa be teng ha ka nna ga nna ka tsela e di sa tsena di le ha mo go mo ga botsa le mo sa go ga la botsa le ga no ngwana ka mo senya ba pili ta ba ya sa le ta le se se twa wa motheo yana a ba tsena mo tsena go ngwana ka pa go tla ka ditla go ga ka tsona ba se go tla le ba ba lo ga ma di ba go bona se ba ta di ta ka Afrika la yo ba so twa ba sa itse go yana mme a go thiba ga ba ka pele e ta ba posa go na go na le ga ka pele ga ba ka se go ba ba ga ba di ta tse di tshotse mme ile wa go bua ka bona ka tsina be la ga ba di ta ra thola yana tabe me ka se neta mona wa motheo ka tsela e kgethile e ka se neta puso e ka se neta naha e ka se neta ditoro bo tsaya mme re sa fa tu su ka ga go kusore re naha e mosang ka mona wa motheo ka o ba dititso tsa puso tse teng ka naha ka mona le mang ka pa mang a phela ka bona ya Lesotho ha ona mang ka pa mang a ka re ena ka o di mona wa motheo ile motho ka mo e le ditsi ke mona wa motheo ka ona bona ka mme le ka nna di tlhompha tse di thuto go hlompha ndate ha re tse jena na go rona ya fokola
nyawe ya nandate e fapana jwang le ya mokgatlo wa babuelli ba molao ba Lesotho re utlwile go le bona go na le yo ba seng ba e hlahletse le kgotleng le tshwanang se gona go utlwile ka bophatlalatsi go bona le go utlwa ke se di teng mme ha re mamela go utlwile e ka go bane re na le ditemana tse gore tsone di tsona tse ne di etsa gore e be ke setlamo re be se tshwanetse sa molao se la sa iswa potso setšhabeng go utlwile ka re bona ba re fela go tloswe ditemana tse neng di tlama gore go be le potso setšhabeng e be taba tsotlhe di a kwellwa go itswelela pele ka ga ba etsala letho gona ganya gona gore a molao ka go fela ka gobane ga wa tsamaya methati e nepaetseng o tlamehile go tsamaya go yone molao ono o ntse o le ka tlhoko molao ka go fela ga gona ebile re nke le molao o sona ba wa teng ga o lona ha le re sehlomathiso se sewe maqa le re se gutlela morao ne re bona re se gutlela morao tabe re dumelana re gore ke setopo ka go fela sona se le jalo mme ha o fitlha go dira setopo ntse go seta di-operation ga se tsa tsopa a sena tsopa ntate a go phetela ka mantswe ao ka motsotso fela mogolo wa ka re tsebe go fetela pejana ka nnete ke tlhoka go tlisetsa Basotho gore ha re kgahlanong le tlhophobotjha go re batla go etsa le gore tlhophobotjha ha e kena tshebetsong e be kena tshebetsong le dipapi tse leng molao ka gohle e gore se le mohlang re thabang re be a re na tlhophobotjha le etse go ska wa le motho a tla sa ka ntlane ka letsatsi le lena e tla go bua ka tsona di tla tlhoko molao e be wa re senyetsa se re ile ra e bona ka sehlomathiso sa ka bo go bonga seo re ile ra phela le sona dilemo empa re neng ha re tlhoka go sebedisa ka motho mongwe a hlaola se ka tlhoko molao ha re a tseng go etsa le ka tlhophobotjha ntate ke lebile haholo mogolo wa rona le ka moso ke lebile haholo ntate letsatsi le monate go wena le bamamedi go tla fela go be jalo mamedi ya Motlama Africa FM ke nna de kananelo bolwetse ke molwanedi wa ditokelo tsa mantlha tsa botho ebile ke mophutsalatsi ke nka dipapatso ha ke le mothating mona he re tsebe ho ya ditabe manna supana ko ene ke shebileng ka mona icon ha ke shebile tsena wele re be ke hona tumediso di ba ga lokelang hore be ya qala so ka inahanela momamedi hore na ha tumediso di ba ga ka qala ka nako ena banna ge a fitla mesebetsi neng ke katetse lekgotla le o fumana o le molato wa hlolela dilemo tse 10 tjhankaneng ke tseo ditlhoketsebe tse senyang thepa ya mehala le marangrang di lelwa ke mofani le ha le mangata a utswa le la o tshwara mme ena ke phelotse ya bohle ba kang bona tshenyo ya thepa ya mehala le marangrang ke bohlokotsebe bo ka o kenyang tjhankaneng ba siya le setjhaba tlokotsing ha se hloka thuso ditshebeletso tse kenyeleditseng phano ya di-passport birth le death certificate ID le di-drivers license jwalojwalo tlale ha ba kenya letsogo tshenyong ya thepa ya mehala le marangrang mapoleseng a haufi kapa nomorong ya Econet ya 143 mahala o pholisa maphelo a senang molato. Econet, inspired to change your world. Moabedi ke o dumedisa ka lebitso la morena le mopholosi wa rona Jesu Kriste ke o fa bašana ba ditaba ho mo Africa FM matšhaena a supileng a hlotswe dilemo tse 20 ke lekgotla le phahameng la Johannesburg Afrika Borwa monna Mosotho o qosa motlotlehi ka ho tlola molao wa motheo wa Lesotho SR e re mmuso wa Lesotho o kene dipuisano le Afrika Borwa hore Lesotho e be province ya 10 ya naha eo fumana tsena tse ding hore nya botshelela ha ena le halofo ka wana motsotso re kopa ho fa monyadi sebaka a ka tlo re jwetsa hore na o la kopana kae le motho wa hae
bomme le bontate di dumelang le ka dula fatshe ke hopola ke mmona ka ga toropo ya Maseru ka bua yo so teng Lesotho ha ne ke kopana le mme mona ke ne ke tshonne ke na tshwete ka ka Maluti mme ka ipotsa ka re Maluti banna e be nka mo rekela ice guava nka mo rekela masimpha ka hopola gore ka Maluti na nka fumana metsotso 32 kaofela mme ke le ka etsa jwalo Maluti ya ka mpha metsotso 32 jwale mantsi ba fatshe ka diletsa Jawala sa Maluti o fumane metsotso e 32 let's start to go on here hola Lesotho's best network Pamere e Motlama Africa FM ke hlella ho wena ke se ke le ka di office tse kgolo tsa Bolipi kwa Lesotho sentse ke na le na Thabileng ba ma khotsa mo kwena ha tsona le khula nda de re se re le moeng a o ke o ba fena e bo re tshwaretseng ka jeno le mo hlenda de ke kopa yo di medicine e o sonte ke di medicine le mo mamedi tsala tsenya ma Africa nda de ke sonte le ba sotho ka ka kaetso ke ho se ngwala bone ne re tswa le mo le hlakile bogolo ba dibaka o le mahareng o isa go batla go fola ka moya o fokang go le bobebe o isa o iba mahareng go hlaha le go ya go phiri a re sheba maemo a mahatsela ndati re bona bogolo ba dibaka di tloha mane go dintlha tse ka bang tse supileng di nyoloela go dintlha tse ka bang 12 dibakeng tse ka mabalane e le gore ka mabalane ka nnete o batla go le mahareng ha o batla empa re sheba ka Maluting re bona ha maemo a mohatsela a tloha go dintlha tse ka bang tse nne go isa go dintlha tse ka bang tse robo e le go tjhe go na le dibaka tse ntseng di batla di phodile ka Maluting a ntse le phama nda le kgolana re ka lebella hore le godimo le dule le hlakile ka maro dibakeng tse ka borwa bophirima mo ho nang le monyetla o fokolang o mafafatsane o se so fela ka 20 le kholo mme e ka mafafatsane a di aduma le ha le jalo dibakeng tse ding tsohle re lebeletse hore le dule le ntse le hlakile mme re lebeletse hore ho tlo futhumale ho isa batla ho tshesa empa ho be mahareng dibakeng tse ding tse ka Maluting ha ile moya o ka lebella ho foka o le bobebe ho isa o ba mahareng ho hlaha le ba ho phirima mme re lebeletse hore o ka foka ka matla ka dinako tse ding dibakeng tse ka Maluting ha re sheba maemo a motjheso go bona ha Maseru Moshweshwane Mafeteng le Ribeka Stana le Berea di ka fihlela 27 ha e le Mohalesutu mmoho le Bothabotho ya ba 26 empa Coaching ya ba 25 ha e le Kathasnek e ka ba 24 empa Mokgotlong ya ba 23 ha e le Thabatseka teng e ka ba 22 ha le mokgolong ha re sheba Oxford teng go batla ntse o phodile ka gola ka 15 mme Smonkong go batla go le mahareng ka 19 ha re shebela pele re lebeletse go letsatsi la osane e newe letsatsi le batlang le futhumetse mme re ntse re lebeletse gore monyetlanyana o teng le ha o se mokae letsatsing la Moqebelo wa mafafatsane mme re lebeletse gore dibakeng tse ding re ka bona le hona letsatsing le moya o ntse o batla go foka ka mara ke mo ke ne tshwaretse ba suthintate ba suphara le letsatsi le monate re mpa mahle ha re kopana o sa le re se re phethela beke dikgomo ntate ba mere Motlama Africa FM ho hlaha ofising ya Bolipi ya Lesotho hloka moralo kapa morero wa hao o fetohile nnete kopana le rona ba Express Credit ho etsa kopo ya mokitlane o fumane ditheolelo tsa 25% ho tswala ya mekoloto ho bahlanka ba mmuso o tla ka Mosotho wa heso ka ha nako ya sesolo sena e lekane metinyane nahana fela o ka fumana monyetla wa ho kadima ho fihlela ka 700,000 maloti yeo o tla elefa dikgwedi tse 3 ho isa ho tse 84 o ka etela leqephe la rona la marangrang www.credit.co.ls kapa o re letsetse nomorong e sa lefellweng ho 4 Express Credit money penny. Re khutla re se re le ka hare o se tsiketsi sa ke di bona tena ka mohlomphe mohlophise moholo ndatera a moela ebe o di bona jwang ndati
ke di bona ka tsela e le sengwe go na le se buang ka yone ya ntate ke re great minds think alike great minds ba tlo ba ke ba tlo ba tsa tsela ba sa tseng ha o sa utlwa se hao ha o sa utlwa se hao mme tsa utlwahala phetolong ya ditsetsi tsa ka jeno ya ntate pere dilengwaneng tsa ho feta pusong ya manasi ya mahatammoho lereo motsotseng e ne e le ntho e kgolo ka hara setjhaba sa Basotho haholo ka motsa Basotho ba neng ba ke ba nahane hore motsotseng ya ka qoswa a ba a qoseha a hlola kapa a hlola jweng lebaka ke hobane ka dilemo tseo ditena kgolo le matona di ne di etsa ka matla a tsona ohle hore moo lebitso la motsotseng le ka hlahellang ho be ho fetitse sohle se ka tshohang e thunketswa lebitso la motho eo Basotho ba neng ba ithoka ka yona ba mo bitsa ntata bona ba re mosadi wa hae ke mma bona mmae a bitswa nkgono wa Basotho empa pusong ya jwale ho bonahala lebitso lena le tla qetella le itshwanela le mabitso a mang a Basotho le se le sa tlotlehe le se le ka pinwa le dipineng tsa dipolitiki ho ya ka moo a pina se binang ka teng kgahlanong le dilemong tsa ho feta ha le ne le binwa ka thabo le rokwa le bile le reneketsa ho Basotho le hlahlama la Modimo wa mahodimo ka boholo ruri ditaba di fetile maofane o se a matha ka sekwereng ka lebaka la tshwaro e mpe ya ditaba tsa puso le melao ya naha ena haholo molao wa motheo moo amehang lebitso la motlotlehi le botlotlehi ba Lesotho monna Mosotho Tumelo Bolwetsi o tshikinetse lekgotleng le phahameng la Lesotho moo a kopang hore motlotlehi a fumane a saenetse molao o siyo ka ha o entswe ho sa latelwa methatsi ya ho bopa molao o lokelang ho saenelwa ka lebaka leo lekgotla le hlakole tekeno eo e letona le ikarabelang le hlaloswang le tse bile la dinonnana le ba reng motsotsei o saenetse tokomane e fosahetseng e nang le manokotlo ho ya ka molao wa motheo wa Lesotho ditsebi tsa molao Lesotho di re boemong bo tjena ba ditaba tokiso e se e ka etswa ke lekgotla le phahameng fela empa le keke la etsa ka boithaopo le lokela ho bua taba ke ba bonang phoso ba le kope ho bula le ho mamela nyewe e supang phoso le hore na e entswe ke mang ke ka hona section 2 e le atametseng ho ya lemosa le re lekgopo leno temana e matla haholo ha ho bua ka matla le tseili ya tsona kgolo molaong wa motheo wa Lesotho e thusang motsotsei le tsona kgolo moo ba sa shebeleng ditaba mmoho malebana le molao o lokelang ho saenelwa ke motsotsei temana eo e re tsona kgolo e tla saena lebitsong la motsotsei empa o tla nkwa ho saenne motsotsei ka wena temana eo ditsebi tsa molao wa motheo wa naha ena di re e kentswe ka sepheo sa ho sireletsa motsotsei ka hore bobe ba molao o saenetsweng ke tonakgolo bo tle bo sallane le yona haeba setjhaba se tla tletleba ka molao oo jwale e re ka ha molao o mahetsana a kang selota sa kamelo o hlaloswa o sa jwale e re ka ha molao o mahetsana a kang selota sa kamelo o hlaloswa o saenetswe ke motsotsei ka letsoho la hae a sa suptjwa ka lerumo ditsebi tsa molao di re o lokela ho bellwa le bohle ho ya kena lekgotleng le phahameng la Lesotho moo a tla nka kano jwalo ka bohle a fane ka bopaki
mo ka mo lokollang kapa ba mo tsapele a bole ana hore na ho tlile jwang hore a tsene le molao o entse ka disuwa le bokaka bope ke batho ba neng ba sana dipehelo tsa molao ba lelekana fela le hore ba tle ba fafatwe le petsa ba opelwe makoti tshirong ya tsana le ho ja bo eletse bo sa tlame ke bile ke sena bo emo ba ho eletsa motlotsei le mmuso wa hae ke tlangwa ke bo emo ba ka le mo ya ratana ena le ho sonetsa melao ya yona o eletsa ba boholo hore ba tlohele ho bulayetsa motlotsei mantlwaneng a bona o mo etsa monna 20 kapa wa letsopa ba mo siele sebaka sa hae sa ho tsotle modimo o tle dira ka fitana tswene ka bofofu le lepera ka kgopole le mo ka le bitso la Jesu wa Nazareth lena ke lona le ntsela ya ho tselle le tsela ya morena long life morena e moholo wa bagolo so long live morena wa kwa Shalom alaikum kamedi wa sehlopha sa Putsana ko alaikum shalom tate o tswele ba sethumo ha ho be jwalo mamedi e mohle wa Africa FM ke setsiketsi sa ka jeno ka mohlomphe mhlophisi e moholo o di bona jwalo o di bona jwalo re ke utlwa na be ke fumana Australian kapa ke tsa jwang mona re tsebe ho hatela pejana mamedi re se ro tlile re buile le bane ba kamane ka Thabana Morena ya ba re fetela ka mona ka makgotleng a bahlodi na o motjha dilemo di 10 ho fihlela 24 Hello, si? thuso ka ditaba tsa bophelo O sutlile? ya hao ke Sutlile hantle? e nepahetseng ka bophelo ba hao wena o sa rata qetellong mona o lokile ha re one o fumana lesedi le tlhabollo ka tse latelang kgatello ya maikutlo tlhekefetso tshebediso e mpe ya tahi le dithethefatsi bokgatjhane ba dilemong tse tlase ditaba tsa thari le thobalano mofetsi wa molomo wa popelo tshwaetso ya mafu a dikobo HIV le tse ding tseba hore ditaba tsa hao ho rona ke lekunutu se ke wa salla morao thuso ya mahala e teng le ya fumaneha ho tloha Mantaha ho fihlela Bohlano dihoreng tsa tshebetso letsetsa 8000 1111 o emetseng hopola hore bophelo ba hao bo tla pele ho tsohle molaetsa ona o tlisetswa ke lekala la bophelo ka tshehetso ya ECPAF ka thuso ya PEPFAR pamele ke metsotso e 14 mme ka mahaleng ke se ke ntse ke na le Australian ausi Dad, o se utlwile wa nsa ka jeno saya dan dad, sedih saya di tengah tu banyak sih o no kere sekolo Oh, ada. ntlheng e feng Kau suka kamu nak saya aku suka kamu tu ee ausi Lugo mukikitela makute maphaneng angka kanye na butai balaba tanti ke sakati ndadi ee jwalo ka motho a tsamang makgotla ke ge motho a qoswang wa ikarabella aku jual ndadi afane ka bopai a fana ka bopaki Hone taba tse nne mo ho no ho etsa bana ee ausi ada ha ke tsaki ka nete re leboha ha ho le jwalo wa o ke o ba fe kgaitsedi ya kana o hokae ba o fe ditaba ba reke ditatara tsa bale le mo ya ka tshelela nne bo ha o le thoba ba hlano go bedi tshelela nne bo ha o le thoba ba hlano go bedi bantsi di ditaba mo di patara di a fumaneng la gona se re politšhile mona na wena o malalala o tswetseng re shaba matsatsi se ke sa jalo ya leboha babedi ke Australian ka bane ka mohale suku o di bona jwalo le yena ha se qhaqolla setsiketsi sena rena ntlha e kgolo e wena e fumane mono ke efeng re ke bona hore na re le mothating mona re ka fumana Memma Chabana na re bona hore na be re ka mo fumana ona ba le mamedi jwalo ka motho e moholo o ne
a ntse a phoka metsi a futhumetseng ho semane e le hore e tle re ha a hlahela ditsebeng tsa hao kwano a hlahelle a se a le monate ke a tla na company ya hao e hloka tjhelete ho fetisa order e kgolo Prime Capital e teng ho tshehetsa re thusa dikgwebo tse hlokang ho fana ka thepa kapa ditshebeletso ka naha re o fa tjhelete ya ho phethahatsa di-order tsa hao ntle le kgatello ya tjhelete tlohella matshwenyeho letsetsa Prime Capital kajeno ho fumana purchase order factors Prime Capital ke motshehetsi wa kgwebo ya hao re letsetse ho 22320951 kapa o ka o romella WhatsApp ho 63202585 iwang o tla ikokontso ya pele tswela pele ha monate o ya mosebetsing o a kgutla o kopana le motswalle o ikemetse ebile o hlokometse lelapa la hao hantle empa o ka kula ka o panya halefo wa iphumana o le sepetlele o tla etsa jwang ho patalla ditshenyehelo tsa kalafo tseo o neng o sa itukisetsa tsona Gutrisk Health you etseditse mokgwa o bobebe wa ho itukisetsa maemo ana e sa le pele ka medical aid o ditjeo di tlase moo o ka ntshang feela 35 rand ka kgwedi ebe o fumana 1000 rand letsatsi le leng le le leng ha o le sepetlele ho fumana dintlha ka botlalo letsetsa Gutrisk Health ho 22322537 le 62720488 re a buisega mapatsa le rona o buisa kgwebo ya hao re letetse ho tshelela nne ha o letho re bong Mamele ke kgutlile ke se kena le modulasetulo wa komiti ya lositseng tshebediso ditjhelete tsa setjhaba ka lekgotleng la setjhaba ke mme Matjhabana Lemphane mme Matjhabana ra amohela phutshalatso mme nna ai fuwa sena man ya hlemme le tsela le hana tsena pa ke tsapa ha ke mo fuwa tsa ditaba tsa le jamo ka nete mme le ntse le utlwahala hantle ditsebeng tsa rona kwano ha ke le bua mme se tshwantsho sa mekoloto le dikadimo ke sena se hutswe ke lena le tjhelete ka la boraro la beke ena ebe se bolelang ho Basotho le ho Basotho ho Parliamente le Basotho ba neng ba tlo angwa ke ho kenngwa ha sona tshebetsong ana ka le hola ke dumedisa le ba manedi ba fitala tsona se tshwantsho sena sa molao sena se leng tebe se tshwantsho sena sa setlola mekoloto e tswang ke babusi lebitsong la setjhaba seo ba se etsang sena se ile sa tliswa parlamenteng mona selemong sa ho feta ya kgola e ne le ka kgwedi ya October empa ha se kene ka parlamenteng ba fumantsha hore ke nako eo parlamente e ntseng e sebetsana le ho ba le teng le molao ka jeno le ho ya o ntso tlametse diqholoso tsena tsa makgotla e leng sehlomathiso sa leshome molao wa motheo le ka hare ho sehlomathiso sena sa molao wa motheo sena sa leshome ho hlomathiswa kgaolo ya 115 ya molao wa motheo mme kgaolo eo ke yona e laolang taba ya mekoloto ya naha ya parlamente ka nako eo e ikeletsa ka hore ka lebaka la hobane jwale e sentse e sebetsana le sehlomathiso sena sa molao wa motheo mme molao ona wa mekoloto o tlameha hore o etswe ka tsela e sa tlo ho hlana le molao wa motheo ke hore ho tle ho qetwe ka sehlomathiso sena sa molao wa motheo jwale ebe ho tla kgutlelwa morao ho tlo hlahlojwa sehlomathiso sena sa molao wa mekoloto mme ha ba re ke mona mo jwale re ntseng re tsamaya ditheo le dinaha tse ding bona ba komiti ya PAC o ka ha o tseba ke mokgwa re
re na le boeletsi ka dinaga ya Lesotho komiti e tsamaisang mokgatlo wa dinaga tsa SADC. Jwale tsela ya naha re ntse re tsamaya dikopano tsena ya ba ke fumana hore ho na le mokgatlo o thusang dinaha tsa SADC ka ditaba tsa ho eletsa dinaha tsa Afrika kaofela ka ditaba tsa mekoloto hore na ebe dinaha di kena mekolotong jwang, di ka kena mekolotong jwang, mme na mosebetsi wa parlamente e tlameha ho ba o feng pele naha e kena sekolotong hobane parlamente e emetse setjhaba. Ke taba ya setjhaba. A bona hore taba ena e tla re thusa hobane re santse re tlo sekaseka molao ona jwale, mme batho bao ba ile ba mmema bekenyane e fetileng ha e wa hopola ba mmemela kwana mo baneng ba tshwere mokawane o no lo bua ka taba ya dikoloto tsa dinaha tsa Afrika. E nngwe ya ditaba tse ke leng ka di sebedisana ha ke yona taba eno hore ba tla tlamehile Lesotho mona ho tla thusa maparlamente a naha ya Lesotho ho utlwisisa hore na jwale ha naha ya bona e lokela ho kena dikolotong, bona le maparlamente ba lokela ho sebetsana. Now ka sa ona molao ona hore ba re eletse hore na ya o nepa kapa ga se. Na o ka hla wa tjhabisa tse pedi tse tharo mme hore na dintlha tse lokelang ho poletshwa pele setshwantsho se ka fetiswa ke difeng. E kgolo ho feta tse ding tsa tse mogolwane ke hore setshwantsho sena ka tsela eo se bonahetseng se radiwe ka teng se bonahala se sile parlamente ka thoko ho tshebetso kadimong ya ditjhelete kapa ho etseng ha dikoloto. Setshwantsho sena sa molao se bonahala ho sena moo se fang parlamente hore e kenye letsoho teng, mme ke taba e bonahalang e sa ikamahanya le letho le tsela eo dinaha tsena tsohle tsa SADC di sebetsang ka yona e ka tshwana le tse ngata tsa Afrika. Tse ngata tsa lefatsheng tsa ehlile dikoloto di se di sebetswa ke parlamente mme di ananelwa parlamente moo. Mme ka nnete itse hang ha ke hlokomela taba ena ka be ke hlokomedisa motsamaisi wa dipuisano mmoho le lona letona hore ha ke sheba setshwantsho sena sa molao ke se ke tswa mane jwale ho ba ntseng ba re thusa hore ba bona hore ehlile se tla tshwana le tse ding ha e tlo ba mokgelo ho dinaha tsohle kaofela. Ke bona ka ekare ho ka ba molemo ho letona hore a tjhetjhe ka molao ona a lo lokisa mohlomong a hlaetse diphuputso rekoteng kaofela hore ke re ha setshwantsho sena se kgutle se nepahetse. Empa ka ka mehla letona le lehlela la nkgalla matsoho ka nnete ka bontsha hore a ka le entse tsohle tse nepahetseng, empa nna ne ke sentse ke bone hore ehlile se a kgwesa haholo. Tlara mme ha se hulwa tje setshwantsho se sa molao ha se behe Lesotho tlokotsing ya hore parlamente ntse sena matla mekolotong ya naha hona jwale kapa re boemong bofe ba ditaba ha ho le tje. Ka teng kgolwa ka utlwisisa sa Basotho mona mo re teng re tlokotsing ya hore jwale mmuso o ntso o tla iketsetsa borata a taba ya dikoloto, mme re ne re sentse re tshile re bona hore ho na le tse di se fosahetseng. Ho na le moo letona le iketseng fela naheng ya China mohlala le kgutla le se le saenne sekoloto le kabinete e soka ba e dumela. Ha e be re ka sebetsa ditaba jwalo naha ena re tla e fumana e le ka hara dikoloto tse ngata tse sa hlokahaleng hobane fela setjhaba sa Basotho se sa ka sa ba le lentswe ditabeng tseno, mme o tla hlokomela ntate hore na ditaba tsena tsa mekoloto di patuwe ha ka e Lesotho mona ke pinyane. Mme ho a fosahala hore setjhaba sa Basotho ha se tsebe ka taba eno ya dikoloto e ka tshwana le parlamente. Dinaha tsohle tsa lefatshe di se di entse hore parlamente e le lentswe la setjhaba yona e tsebe wa tseba ke re ntate mogolwana go parlamente ma ditaba di buelwa mana le moo Basotho ba di kwa.
ke kganya ka yone eno jwale mona mo re seng re qaketsane teng haholo moo ileng jwale mmuso o qetellang ho hula setshwantsho sa molao ke mo ke ne ke entse sesomatiso sa hore sekoloto ka seng jwale ha se tle parlamenteng mmuso o se hlalosa hore na sekoloto sena re se etsetsang na re na le tjhelete ya ho se patala na sekoloto se Basotho ba ya se hloka hobane o tla fumana hore ha re ya dikgethong mona ntate naha ena e kenngwa dikolotong tse sa hlokahaleng moo hang ka lebaka la hore jwale re se ntse re iketsa di ngata dikoloto di ngata ntate di lokile mme re a utlwa re ehlile hore re a utlwa gore hampe haholo ka motsotso fela mme ao ke o phethele ka mantswe hao ka nnete ntate ke tla phethela ka hore go ka fotogala haholo ha mmuso o ka nyamela ka setshwantsho seno sa molao mme ka nnete e ka ba taba eo nka reng Basotho he ha go ka hwa etsagala taba eo ba o latlha nna ke bisena ke tsietsa mmuso ha o ka wa nyamela ka setshwantsho sena sa molao ka nnete ke moo ka nnete ke tla hula tshehetso ya ka ho bona hobane taba ena dikoloto ke taba e kenyang e fetisang kgolo ya moruo wa naha mme re lebohile haholo ka nako ya hao hle ha se fole sefuba seno mamedi e Motlama Afrika FM ke modulasetulo wa komiti ya lositseng ditjhelete tsa setjhaba PAC ke Mmatjhabana Lemphane Letsiye o re fetisa pheletsong ya lenaneo lena la re ntsha lephola ka nnete ehlile taba ena ya ntagamane e teng sentse re kopa o dingaka hle go le sekempe la efa lebitso ha le efa lebitso jwale ke hona ha e re monyala go feta ke hona e re monyala go feta ntumelle he maeso re mothating ona ke nke dipapatso re fetele ditabeng Africa FM ho www.moafricafm.co.ls o le hohle lefatsheng ke bejolo ya ngata mo senji